Karbi Anglong arlo PMAY-G ahemso ketangte dolang bonta JE BDO atum aphan CEM Tuliram Ronghang pen nephai hedet. India Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong nangsundap prangpo. Kardom, pini Karbi Prime Time along pen neli Samira Singh Jainti Kathar, non birta angton pen arju-ik tha. CEM Tuliram Ronghang ke ase jongsi kechak lote ase ta arkli pintiti pusi rat atum kachethan. Bonta ase karkliji ke aphi alam lo, alam anta chethanthe. Tangte kopi alam lo Ronghang asangho pen alam anta kachethanthe ke? Kedamtang 2020 aningkan Phaikuni niphai 8 arni nerlo porphai 12 ra chitim apor Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along pherangke amei kepadopon ahut CEM Tuliram Ronghang pen kopisi kaningje lang-ik sinang. যিবিলাকৰ PMAY ঘৰ ইনকমপ্লিট হৈছে, সোনকালে কমপ্লিট কৰিব লাগে, ডেডলাইন দিয়া হৈছে। যদি নকৰে, তেনেহ'লে JE আৰু BDO ওপৰত আমি FIR lodge কৰিম, তেওঁলোকক জেললৈকে আমি প্ৰেৰণ কৰিম বুলি আমি সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে। তে কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি ইনকমপ্লিট PMAY ঘৰ আছে, আমি এই বছৰৰ ভিতৰত গোটেইখিনি কমপ্লিট কৰিবৰ কাৰণে আমি সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে। Laso amohor along nelitum le kaningje alam kali. Lake CEM Tuliram Ronghang pen kaningje alam. Kedamtang 2020 aningkan angbong jongsi PMAY-G ahemso patangte pulotangte JE lapen BDO atum aphan FIR pi pen phatek pabeng lapji pusi ningjelo. Bonta JE lapen BDO atum aphan phatek kapabengji ke aphi alam lo. Socheng Block pen PMAY-G ahemso kekimpi Langtuk Thepi Babu Hanse arong amekar Joysing Terang lapen Khorsing Terang ahemtun along ahem kekim loksi ningkan 4 lit-etlo. Bonta ahem tang un-elang. Bonta halapu CEM Ronghang asangho pen JE BDO atum aphan FIR kipi haiji ke aphi alam lo. Ahemso ketangte loksi ningkan 4 lit-etlo. Non anta ahemso kekim tangtelang. Tangte seta WhatsApp, Facebook mate social media along kechokche alamthe rat atum chepaklangdunlo pulote halaso amonit aphan ke panep chek hai. Bonta la rat akhi kapanahok a JE BDO atum aphan kopi apotsi nep haihedet? Mate laso along CEM Ronghang asangho amat ta kacherapdun dokok apot ma? News Desk Report, KAT News. India Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong Loringthepi along non kevangji Jangmi niphai 28 arni nangkesunji ahut lakh phli pho armu kapachetongji aphan arong arong lapen a constituency tin along ta armu kapangrum dode sangse asonsi theklong. Bonta Prime Minister Narendra Modi nangkesunji arni ahut Karbi arat aphan kopi abirta si kapangdak tekangji ma pu Karbi arat atum chonghong prong asonsi do. Central along Bharatiya Janata Party pen sorkar kangni longji aphan jakong kachepherang bom apor ahut kedamtang 2009 aningkan Therepo chiklo niphai 26 arni West Karbi Anglong Kheroni along L.K. Advani nangsunsi Karbi arat aphan BJP atum pen lamchak kipi tekangcheng arni lo. Lasonsi kedamtang 2014 aningkan Vosik niphai 7 arni Dokmoka along ta Rajnath Singh nangsunsi BJP hailote Karbi arat akar-i hemprek nangpechunpipo pusi lamchak pitekanglo. बहनों भाइयों, अब नरेंद्र भाई मोदी भारत के प्रधानमंत्री बन गए। दुनिया के किसी देश की हिम्मत नहीं है कि भारत की ओर आंख उठाकर देखने का साहस करे। 4A को इम्प्लीमेंट किया जाना चाहिए, यहां के लोगों की मांग। मैं ये कहना चाहता हूं कि आपकी जो डिमांड है, हमारी गवर्नमेंट बनाइए और हमारे Lasonsi Den arong along ta kedamtang Thangthang achiklo niphai 25 arni Home Minister Amit Shah ta nangsunsi Karbi arat aphan lamchak pitekanglo. Karbi Anglong alongri arlo along Deputy Prime Minister barim L.K. Advani, Defence Minister Rajnath Singh lapen Amit Shah, Minister of Home Affairs ta nangsun-etlo. Non kapadosi Prime Minister Narendra Modi pen Karbi Anglong nangkesunji arni ahut Prime Minister pen kopi pisi Karbi arat aphan lamchak pitekangji? CEM Tuliram Ronghang pen Prime Minister Narendra Modi aphan Karbi Anglong akar-i hemprek aputhak batai hini lo kapachini lapen Karbi Anglong ke CAA nangne pusi kedamtang MLA kilik vote kerek amei kepadopon ahut pherangke atum aphan pachinilo. Karbi Anglong arat atum, Jasemet akar-i ma ke, mo pen tame nangli than than hoi hoi lo. Ador masi rebut thak lo. Ta nangli pen ako klar sudah mane klar chen alam ako. Prime Minister aphan ai hini lo neli. Kalang. Lapen waidak basa pen than lo. Neli lam en sedan lo, memorandum ta pilo. Puri ami. Than lo. Prime Minister aphan Narendra Modi aphan bitai hini lo. Lapen ke Amit Shah aphan ke bitai free lo. Lapen public along ta neli alangliphan parjulo je isi abang ke Delhi Karbi Vote Commission scheme le ahut. Isi abang ke the Unity, Peace and Development Rally along ta waidak parsa pen. Lapen ke dak Guwahati kevang ahut lapen ke CAA implement nangne. Karbi Anglong ke pu. Laso ahut tame neli Chief Minister Himanta Biswa Sarma athengno si laso ahut ta neli reminder hisape memorandum pu. Bitai free lo Minister aphan si. Minister abang ke non pulo lahai aputhak abang ke non, la accord ke sign along abang ke la discussion abang si la non bori. Oto, thank you. Tangte Prime Minister nangkesunji arni ahut kopi alamthe si Karbi Anglong arat aphan pangdak tekangji. Hemprek apharman kachesong ningkan 30 soselo. Nonpu ta nangchesong bomlang. Bharatiya Janata Party asorkar ladak Karbi Anglong Autonomous Council along pen tame Hemprek apharman ke mantu neta aphi chiruire. Narendra Modi asorkar dobom ahutsi ilitum Karbi Anglong akemang Hemprek ta longvekji pusi mei along tin kedo along ta MP Horen Sing Bey ningje. Ningkan 30 sose Hemprek apharman kachesong, nonpu tame ilitum nangchesong bomlang. Bharatiya Janata Party asorkar dak Karbi Anglong Autonomous Council along pen tame Hemprek apharman ke mentune ta aphi chiruire. Nanglitum nangpahaidet pen neli tame lamchak ateng pen Parliament along Hemprek alam aputhak ningjedunlo. Lapen non kevangji November tarik 18 pen Parliament session, winter session chengthulipo. Laso kecheng along ta neli Hemprek alam aputhak karju padodun-et lilo. Avar sainang kipilo pulote Karbi Anglong arat, Karbi arat kar-i bangso Hemprek abang ke alam aputhak neli karjudunvekji. Lapen ningthe Narendra Modi asorkar dobom ahutsi ilitum Karbi arat, Karbi Anglong arat akemang Hemprek kangthim longvekji pu neli ning angsangtar pen neli kechini. Sitame ilitum lang nangji, huri bohong nangne. Komane kechokche kedo amonit aphan tame ilitum ingsamjin pen parelonang, choningri lonang. Ingsamjin pen kachingki kachethan kachoningri pen jongsi kroikre ahok he alam pen. Tangte non apor nangkele ahut mate Karbi Anglong along Prime Minister nangkesunji arni ahut Karbi Anglong arat akar-i Hemprek alam kopi pisi rat aphan pachini tekangji. Lake aporsi ethanpo. News Desk Report, KAT News. Non malom super aphan birta amung tonpon sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihina mopi putot birta lamang thulo. Karbi akhei ta jutang jubat ingcholim lang. Lasi Karbi akhei ajutang jubat alam aki lun tomo lam tomo pindeng sumpot kelun kekan do-an ta pirthe adang along an kapachethangji aphan kedamtang 2020 aningkan Phaikuni niphai 12 arni Sira Production pu a YouTube channel ingpuponsi laso a channel pen ason ason akelun akekan alunjir Karbi arat apharman paklangponbom vangbom pen pini Jangmipo niphai 24 arni an kelang aphai million sose an nangpattanglo. La-anchot ta kalilang Sira Production YouTube channel aphan kachinghon arat loksi lakh isi an letanglo. 1 lakh subscriber kelerok ke lamso alam kali. Lasonsi Sira Production YouTube channel penta keklem kedam kachepaduk dode sangse lapen prekjek prekjek alunjir rat along kevan thek ajoksi 1 lakh subscriber kele lapen solangdo arat atum aning kachethe lapen akanghon kethepik ajoksi pini 1 lakh subscriber kelelong. Lasi Ser Production aphan kachinghon arat do-an atum aphan ta Ser Production YouTube channel along producer Prima Teronpi lapen team do-an atum pen kevangjilang arni sitame la-an sosi mesen mesen alunjir arjan kepaklang ponji aphan solangdo arat aphan lamchak chipisi 1 lakh subscriber kele ahirjume lapen kachoro alamthe pajirpo. Nang pen pe kesom dak min darangbo, mon samlongle aseng nangne non. Rita kelongji asong pen ne pini ne sing ne pi dover loti. Pini Karbi Prime Time ke lapu-an si kangton peklo, domi thakmi, kurvangthu.